Hola, ¿qué tal, chicos? Bienvenidos a otro video más de dibujo. Ahora voy a dibujar a un diamante de Minecraft. Y en esta ocasión me voy a utilizar una regla, una escuadra. Pues, como no tengo una regla, así que si agarro una escuadra. Y un lápiz 5H o 2H. Bueno, vamos a empezar de una vez para no perder un poco más de tiempo. Aquí, como está viendo, voy a agarrar la escuadra. Y voy a voy a delinear las partes así para que me pueda guiar de una manera perfecta, correcta, como debe ser el personaje, como va a ser el diamante. Ahora, me voy a guiar haciendo uno con esto. Por los centímetros, voy a guiarme a hacer medio centímetro con 3 puntos, o sea, 8 milicentímetros. Vamos a hacer 11 de esta manera y 13 para arriba. O sea, vamos 5, 6, 7, 8. Y aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquí. Vamos a hacer 11 aquí así, de la misma manera. Entonces va a ser de 0 a 8 centímetros con 8 milicentímetros. Después hacemos lo mismo aquí, pero con 13. Bueno, como ya tenemos los 13 marcados de este lado y los 11 de este lado, vamos a empezar a marcar correctamente como debe ser, de esta manera, la parte principal de este dibujo. Voy a medir con de esta manera, así para que me salga completamente recto, bien hecho, y de esta forma. Aquí tenemos el espacio donde va a estar el diamante. Este tamaño del diamante es un tamaño muy bueno para hacerlo. Ustedes lo pueden hacer de centímetro por centímetro o de 2 centímetros por cada uno. Ustedes lo pueden hacer cualquier tamaño, depende del tamaño de la hoja. Yo lo voy a hacer así, de este tamaño pequeño, como se ve. Y bueno, voy a empezar a remarcar las demás líneas perfectas en cámara rápida. Ya que tengo la cuadrícula terminada, vamos a empezar a remarcar lo que es el diamante. Con una pluma. Vamos a remarcar el diamante originalmente como es. Yo lo hice con una pluma de gel. Y discúlpenme por el sonido de abajo, es que es también una película de miedo. Bueno, ya empezando. Vamos a saltar 5. 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Ah, no, 4. Vamos a saltar 4. Perdón, es que me distraigo con el sonido de abajo. 1, 2, 3, 4. Vamos aquí a empezar el diamante. Igual, va a ser 1, 2, 3, 4. Y aquí está, 3. Van a ser 1, 2, 3, 4. Bueno, también va a ser 4. También van a ser 4 porque creo que me faltó un cuadrito de más. Van a ser 4. Así. Ahorita vamos a agregarle un cuadrito de más acá de este lado. Y ay, espera, discúlpenme por el sonido porque está viendo una película de miedo otra vez. Y luego después vamos a saltarnos uno así. Así. Ustedes lo pueden hacer también en una libreta de cuadrículas si quieren evitarse tanto demora en hacer la cuadrícula, pero ustedes si lo quieren hacer en hoja de máquina, pues aquí está, es una técnica para hacer la cuadrícula.
Los pues vamos a seguir remarcando lo que es normalmente. Son dos cuadros así y otros dos así. 1, 2. Así. Y vamos a soltar 3 aquí. 3 cuadritos así. Le agregué unos 3, ahí le calculé, no está medido ni nada, le calculé cuánto es lo que mide cada línea. Así que no, esta es una línea libre que no medí. Después igual aquí ponemos 2, 2, 1, 1 y así todo completo. Entonces son 1, 2, 3, 1, 2, 3, hasta aquí va a llegar lo de abajo del diamante. 2, 3, 4, 5, 6 espacios. Vamos a hacer lo mismo de este lado. Y aquí está la forma del diamante de Minecraft. Bueno, vamos a esperar un rato para que se seque. Lo voy a poner pausa por ahora. Y bueno, ya creo que ya ha secado. Ya dejé unos minutos que se secara. Y bueno, vamos a utilizar dos colores para este diamante, que son Blue Bird Pale, algo así, y Agua Marina, que están aquí. Son Prismacolor. Voy a empezar a borrar lo que son las partes principales, o sea, los dibujos. Y vamos a dejar los cuadros un poco menos borrados aquí de este lado, porque solo se van a cubrir con los colores. Estos ya no se van a notar cuando esté coloreado. Vamos a ocupar el color blanco. Aquí lo tengo. Color blanco para hacer unas combinaciones de colores con estos tres colores, con estos dos colores que vamos a utilizar. De esta manera. Primero voy a utilizar los más claros, porque al último voy a utilizar el más fuerte. Bueno, en esta parte va... ok, ya me acordé. Vamos a utilizar un verde fuerte. Bueno, ya volviendo de esto, ya ahora sí, va a ser un Bird Force, algo así, que se llama así de este color, Bird Force, ese de 1988. Voy a empezar a remarcar mejor desde las orillas del diamante, que va a ser de esta manera, cada cuadro. Le voy a poner en cámara rápida para que vean cómo se va haciendo. Bueno, ya que tengo todo el contorno, toda la orilla del diamante coloreado, voy a empezar a hacer combinaciones de colores con estos dos. Voy a hacer del más claro al más fuerte, para que se vea mejor de esta manera. Acá va a estar la luz y acá va a estar lo más oscuro. Bueno, aquí en esta parte vamos a pintar 4 cuadros y este. Vamos a pintar 4 cuadros y este, de esta manera, para que se parezca más al diamante. Pero no lo vamos a remarcar tanto, porque luego después aquí vamos a hacer una combinación con el blanco. Así de manera más frágil posible, porque aquí vamos a hacer una combinación de colores con blanco. Aquí igual, pero más delgadito, más suave, porque aquí va a estar más blanco que nada. Igual de este lado está más blanco. Así va a estar así más blanco. Aquí un poco más fuerte, pero va a estar igual, un poquito más fuerte, no tanto como esto, porque aquí me equivoqué cuando le remarqué. Vamos a hacerlo así. Después de aquí voy a
Ok, creo que... Ajá. Aquí es muy diferente, pero bueno, me equivoqué en este lado, pero bueno. Voy a hacerlo así. Dos veces. No hacer dos. Hacer un cuadro aquí también fuerte. Normal. Originalmente el diamante tiene dos entradas así dos cuadritos así, ¿verdad? Que van así para arriba. Pero como no lo agregué, se me fue. Aquí este es más largo y así de esta manera, pero bueno, aquí es una equivocación cualquiera que cualquiera puede hacer, pero yo me equivoqué esta vez. Bueno, aquí vamos a hacer esta parte así, de uno solo nada más porque me equivoqué. De uno solo, porque normalmente son dos. Y con un blanco, que se quede blanco aquí y un poco fuerte acá, así de esta manera. Bueno, este es el diamante de Minecraft. De esta manera así lo hacemos. Así lo hice. Y espero que les haya gustado este video. Si les gustó, denle pulgar arriba. Suscríbanse a mi canal si quieren ver más videos de dibujo. Mi nombre es Víctor y espero que les haya servido este modelo, esta forma de dibujarlo, de colorearlo. Ahorita voy a hacerle unos pequeños toques para que se vea bien. Y espero que les haya gustado y nos vemos hasta el próximo video. Adiós. Quédate ahí, Freddy. Freddy, ahí quédate también tú.